ثمينة. Masha Allah. هذا اشتريت هذا من إيطالي، من إيطالي. Okay? إيه. كله يبغى غرا. أها. يبغى غرا. كيف أنت كلام 15 ريال؟ لازم 15. عشان سوكي، سوكي يا عمي. ما في مشكلة، هذا 25. جزاك الله خير. لا، خلاص. أنت يجي 20. إيش اسمك أنت؟ أنا شغل زيادة 30. طيب، إيش اسمك أنت؟ أنا اسم باشا رحمن. عبد الرحمن؟ باشا رحمن. بشير الرحمن. ما شاء الله. بشير الرحمن. كم سنة أنت هنا في المملكة؟ هنا؟ إيه. هنا شوية، 20 سنة. أوه، ما شاء الله. 20 سنة، هذا زمان، فترة طويل. شوف هنا، هنا يبغى غرا. بعدين هنا يبغى. أنا كله برا، 30 ريال شغل هذا. لا يا شيخ والله. حرام. أنا أبغى أنت سوي، أنت، أنا دائما أجي هنا. مو بس مرة واحد أنا أتي هنا. لازم أتي مرة ثانية، صح؟ كله هداية أنا لازم أتي هنا. عشان أنت كويس معي. شوف زيادة. أوكي؟ هذا يبغى غرا هنا، بعدين يبغى هنا. شوف، أنا أقسم بالله هذا هو يريد 20. لكن أما أنت لا بأس، آخذ الأوتي لك ب20. اتفقنا بهذا. والله يرزقك، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لك في تجارتك. طيب؟ يا بشير عبد الرحمن، بارك الله فيك يا أخي. والله يا أخي، أنا استفدت من هذا الذي عندك. ما شاء الله، صغير ولكنه ممتع. Manga loks ami, manga pagari ami, kiyatosan akn a padiyan. Ago ini na so tinda o ama akn a dato sii sa padiyan, ta diyambangan trading na adn a manga pantag iyan a manga talompa, adn a loks a di on maodi mamanai sa lagid iyan a manga talompa. Na di ta kikataw ni igira kowan dn na praotan ta a rano, aro. Oway, igira kowan na praotan ta a rano, ingd a pilombayan, di ta karagomanat, a ba piya anda ta dn matatago sii sa giyangkaya liyawaw o lopa, na dodod na giyangkoto a rano ta, ago giyangkoto a kapkhababayai ta ko ingd ta. Minsan oray bolawan tarintik sa di ta ingd na mapagiroy ta dn man i tarintik sa ganatan a tig o manga onor. Masha Allah, ya Bashir Abdurrahman. هذا عندك، هذا والد، هذا جلد، ما في جلد. صحيح؟ باكستاني؟ أوه، أنا كنت أريد أن أبحث جلد، ولكن أصلي هذا. Na kataya pman a giya manga soki, miyakailay ako sa kowan. Sa lagid aya a kowan. Tonaa ini? Miyati ako di mbabanog na kataya caterpillar. Na opama ka caterpillar. هذا الجلد من باكستان. ها؟ جلد أصلي. طيب، كم هذا؟ 35. يا شيخ، ارحم يا شيخ، ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء. يلا، جيب آخر شيء عشان نتفق، وأشتري لك بهذا وهذه وخلاص تنتهي. تمام؟ 10 ريال ما في فايدة. لا، ما أبغى 10 ريال وما أبغى 15 ريال. أتيني هذا بالسعر كويس. 20 سنة ما في خربان، ماله؟ Are, 20 kon ragon a di ko niyan pgalin. Antonaa i ptharoon o padagang, aro, ay ptharoon o padagang, na piya miyadosos dn a tig iyan a, giyanan a, giyanan a bagoanan. Go pn anan a njaranaw. Langon a padagang na lagid anan, ogaid na lagid gari o mailay akn a tito a oway. Kowan aya. Tito a original. Pakistani a original aya. Na ino ka akol na kano. Ipmbgay niyan a 350, odi na 40. Na giyoto na dowa ti. Na akol na kano a tlo a ti, mbala 50. Ay dapat iyo, di ba? Miyakakowa ta sa sokitan na miyakaakol ta pn. Igira ko na ipsinga ko manga wata akn taman o manga bolayoka akn a tig iran a san a kari ako report a miyakapasapasangkay kapangakol. Ba piya so ibarat na aya arga iyan na 100, na igira ko na pkaakol akn na 70, 50. Na ti ado man iya, kiti kaya man, tap kili, tap kailangan ta ko loks, ta kailangan so kaakol ari. Amay reka pakambayan ka giyangkaya padagang na ska i miyalapis. Giya na mapiya, kiyababayaan akn iyan. Manga pagari akn sii ko agama Islam, ilay niyo a giyangkaya kowan. Sii aki ini, adn a pakilay akn rkano man. Ino akn iya kinowa ka, di akn katawan, imanto na piyakipamanay akn on iyan, na tig akn a, miyamanik imanto sa pamikiran akn na tig akn a anda kiyakakowa sii imanto a Thomas a giyangkaya miyailay akn. Kagiya aya Muslim, Na ba piya anda ka dn matatago sa giyangkaya liyawaw o lopa na langon a pkailay ngka. Na aya patot na kakowaan ka sa monapaat. Kaya kowaan ka sa toma ka. Ti ba rka bnar ipsagad so miyaipos a gawii odi na pkailay ngka na da dn aya pkakowa ngka on a toma. Samanaya na aya miyakowa akn sii a toma na giyangkaya kapagintaw. Na masowat ka ko inibgay rka o Allah. Na mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na plkaan iyan rka a giyangkoto a pinto, a giyangkoto a manga kabarakat iyan ko langit ago sii ko lopa. Adn a hadith qudsi, a miyakapiyapiya hadith qudsi. A giyangkaya hadith qudsi na aya sabaad ko manga ulama na tig iran a da'if. Ogaid na adn a isa hadith a so kapapanompangan iyan sii sa rawahu Muslim, na kokoma mlagid siran dn sa maana. Ha? Na giyangkaya hadith qudsi a kapiya niyan na ipndalil pn aya o manga sabaad a manga ulama na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jal, "Ya ibna Adam, khalaqtuka li ibadatin fala tal'ab." Hay mbawataan o Adam, inadn akn ska a para masimba ako ngka na di ka pndarainon, di ka kabarayat, di ka pnggitagita. Pamana tatadmi ngka a giyangkaya kiyaadna rka sii sa giyangkaya liyawaw o lopa a langon a isimba ago panonowatan sii ko Allah. Inisopat man o Allah a tig iyan a, "Ya ibna Adam, wa qad qasamtu laka rizqaka fala tat'ab." Hay mbawataan o Adam, tig o Allah, na sabnsabnar a so manga rizki ngka ago manga limo akn rka na piyasad akn dn a aya pimbagibagi akn ko nangin a mbgan akn on. Sii ko manga binatang, sii ko manosiya, ska a sakataw a manosiya. Mapapasad so bagian o manosiya sii sa giyangkaya liyawaw o lopa. Na di ka tanto pndarainon, a tig o Allah, di ka pkawan ago di ka pndamara tanto. Madakl a manga manosiya, manga pagari ko, a kiyadaan sa galbk, kiyadaan sa moriyataw, karoma, loks, kawiyagan, na tanto a mimboko. Na man a tig o Allah, hay, tig iyan a mbawataan o Adam, sabnsabnar a so manga limo akn rka, rizki akn rka, na piyasad akn. Na di ka mboko, la tat'ab, di ka pmboko, di ka kawan. Katii papasad na ri o Allah so rizki na aya osto, na kagiya papasad so rizki na pmbabanogn ka so rizki sii sa giyangkaya liyawaw o lopa. Tig pman o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya hadith qudsi a tig iyan a, "Fa in radita bima qasamtuhu laka, arahta qalbaka wa badanaka wa anta indi mahmuda." Ya Allah, ij'alna min haula. Tig o Allah, hay mbawataan o Adam, na amay ka ska na masowat ka ko limo a inibgay akn rka, maito mala. Manga pagari ko, a sikreto sa giyangkaya kasosowat na madakl a mala i tamok, mala i kadato, madakl i langowan taman na di pn masosowat ka di kapno. Na ba piya miyakaitoito a pkakowa ngka, miyakaitoito a sokatan ka, na pn ka masowat na da a lagid ka a manosiya a tatagompiya. Na tig o Allah subhanahu wa ta'ala a amay ka ska na masowat ka ko manga limo akn rka, na mataan a so poso ka ago so kambobolawasan ka na kakowa ngka a giyangkoto a kalilintad ago kapipiya a ginawa ago kararn ka mokarna. Na go ska na sii rakn na babantog ako ska ka sabap ko kababaloy ngka a oripn a mapiya. Allahu Akbar. Na pitharo pman o Allah a tig iyan a, "Fa in lam tarda bima qasamtuhu laka, la sallatallahu alayka ad-dunya. La sallatallahu alayka ad-dunya Amay ka tig o Allah a ska na di ka masowat sii sa giyangkoto a limo akn rka, na aya tig iyan a masowa ka sii sa giyangkoto a limo a ibbgay akn rka a da ka on masowat, na makandamar ka dn, na makaawid pn a akal ka sii sa giyangkaya liyawaw o lopa sa lagid a giyangkoto a a binatang a di makapanalopog a maawa na pkhalk sa anda niyan ba pkhatoon i giyangkaya psokatn iyan. Na mataan a da dn a mambagian ka sii sa giyangkaya doniya, da dn a pithon i pinggalbk ka a piyanabnaran ka na inonta bo sa anda nga mapapasad a inibgay akn rka a tig o Allah. Ba kowan ari so katharo o manga loks a roo a tig iran man oto a makabolog a koris na di ko kapndamaran. Kabolog a bagian ta na di ta kapalagoyan ka anda nga mapapasad. Lagid anan so koris, lagid anan so rizki, lagid anan so kapapatay. So mambo so rizki na lagid o kapatay, a ba piya anda ka dn matago na pkaoma nga so rizki. Ba piya anda ka dn miyatago a gilopa. So aya sikrito ai na masowat ka. Na pitharo o Allah, piyakoriyan iyan roo. Na amay ko di ka masowat, na sabo sa inibgay akn rka na mapapasad, na ska bo i da dn a pkakowa on. Na ikadowa na tig o Allah a, "Wa anta indi madhmuma." Na ska na sii ko kibabaloy niyan rakn a kababaloy akn a oripn akn rka. Na lagid o di ako rka masosowat, odi na kna ba ka pd a mibibilang ko manga oripn akn a mapiya, ka sabap sii sa giyangkoto a da ka rakn masowat ko inibgay ngka rakn. Manga pagari ko sii ko agama Islam, giyangkaya kasosowat tano sii sa giyangkaya manga limo o Allah, manga rizki rktano o Allah. Na ba piya tonaa i galbk ka, ba piya tonaa i kargn o galbk ka, na phoon ka on masowat, na da a lagid iyan a miyakapiyapiya. So tig iran oto a, enjoy your work or love your work. Because when you love your work, when you are enjoying it, even how hard is your work, but at the same time you are content of it, and you feel the fulfillment of life. You know what I mean? Opama na sabnar a giyangkaya isa a sikrito a kalilintad ago kapipiya a ginawa na masowat ka ko limo o Allah. Hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pitharo iyan, "Laysal ghaniyyu bi kathratil mal wal amwal, wa innamal ghaniyyu ghaniyyu nafs." Kna ba man aya tito a mala i tamok ago mala i, opama na mala i pirak, mala, madakl i pamilya, langowan taman a rk iyan a barandiya. Na giyangkoto a kadakl iyan, odi na adn a rk on. Aya tito a kalilintad ago kapipiya a ginawa ago kala i tamok, na giyoto a kasosowat ka ko manga inibgay rka o Allah. Anda oto miyatago so kakaptan akn a wallet, ah. Ati bisa rin niya. Ati so wallet. Ang wallet sii ko na maswerte. Manga bangsa ko, pangnin ta ko Allah, kiyakowa niyo sa toma a giyangkai maito miyapamikir akn imanto, da ini sa manga programa, na pd i sii ko manga tawfik o Allah, ba tano niyan bdn tawfiki, oman i isa rktano. Na pangilaylay kano sii sa giyangkai a doniya, sii ko manga psagada niyo, pkailay niyo, kapkhakowa niyo sa toma, pipikiran niyo a sktano sii sa giyangkai a doniya na matag sagad. So masagad ako sii, na mbaling ako bo sii sa giyangkoto a walay akn, sii sa giyangkai a doniya, na sagad tano sii, na ngganatan tano ngkai, ka ingd a aya di tatap a pakabimban, a pakabiray, na pangndod tano pman ko kapagintaw, a giyoto so kapagintaw a hayatul barzakhiyah, sii ko manga koba tano, sii ko manga kobor tano, na ba niyo pakalilipati a so siksa ko kobor na sabnsabnar a adn a siksa ko kobor. Ba tano bn a kipsingan a giyangkaya manga taw a di iran di tharoon a da a siksa ko kobor, ka mataan ka miyalimpang so manosiya. Adn a inisindr akn imanto a manga video a miyailay akn pn a manga kangodaan a ba siran di sisabong sa manga manok. Na tig iran a na ki di tano dn sambayang sa jamaat ka da bo a siksa ko kobor. Na ay kala i dosa a ino da sambayang a giyangkoto a manga taw ka inisabap rka o Allah a ska i di on di tharo a da siksa ko kobor. Kiyatangantangkaan a ptharoon ka a da siksa ko kobor, na o paparatiyayaan ka a sktano na sii ko kobor tano na adn a kapagoyagoyag roo, na miyakalalad man a riya siksa ko kobor, na da inpda ka. Miyakalalad na siksa ko kobor, na miyakalibolibotng, nago miyakadodo, nago piyakaleklek. Ogaid na so manga Muslim a mapaparatiyaya ko Allah, miyatay siran a kiyababayaan o Allah, na giyangkoto a kobor iran, na giyoto dn i mapmbaloy a sormbi o sorga. Balasan kano o Allah sii sa giyangkaya kiyapamamakineg iyo, misopo so manga pitharo akn aya, ogaid na isaisa bo a punto niyan. masowat tano ko manga limo o Allah a inibgay niyan rktano, nago rilaan tano o Allah, pakambkn tano niyan ko paratiyaya. Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Tanawa niyo siya, bay. Oh, very simple ning tao. Masha Allah, sige lang siya gatahig koan, mga sapatos, pero alhamdulillah, maayod iyang kinabuhi ron. Walay problema, laging masaya. Giya ki tito a kapagintaw, ito ang tunay na masaya, yung tunay na makontento ka. Hanggang sa muli, assalamualaikum.